3em zour mwa novam. Mersi ou pe get nou biltin an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit ki finn dominn laktialite. Souvrennte Moris lor larsipel Chagos pou koumans bann negosiasion ant Moris ek Langleter ziska koumansman 2023. Se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir dan Lasanble Nasional azordi. Azordi le 3 novam, nou ape komemor deportasion bann Chagosien. Premie Minis ti prezan pou sa seremoni la. Vol direk Moris-Perth finn repran apre de bann ane. Lot kote, Air Mauritius pe ogmant so kapasite lor plizier lezot destinasion. Ek bann nouvel deor, gouvernman etiopien ek larme Tigre finn tom dakor lor enn sese-lefe. Lespwar ki lager ki pe kontigne depi de bann ane pou resi fini. Madam, misie, bonswar. Moris ek Langleter pou antam bann negosiasion konstriktif pou trouv enn lakor ziska koumansman 2023 lor souvrennte Moris lor larsipel Chagos. Deklarasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi dan Lasanble Nasional. Sef gouvernman finn azoute ki sa lakor la pou permet rezoud tou bann problem an sispans, sa inklir sitiasion bann abitan sa larsipel la. Pravind Kumar Jugnauth dir osi ki ninport ki lakor ant Moris ek Langleter napa pou afekte bann loperasion lor baz militer Diego Garcia. Mo propoz ou deklarasion Premie Minis. Mr Speaker, sir, I wish to make the following statement concerning developments in respect of the Chagos Archipelago. Following the meeting which I had with former United Kingdom Prime Minister Elizabeth Truss on 21st of September 2022, in the margins of the United Nations General Assembly, Mauritius and the United Kingdom have decided to begin negotiations on the exercise of sovereignty over the Chagos Archipelago. Through negotiations, taking into account relevant legal proceedings, it is our intention to secure an agreement on the basis of international law to resolve all outstanding issues, including those relating to the former inhabitants of the Chagos Archipelago. This will allow Mauritius and the United Kingdom, as close Commonwealth partners, to work even more closely together to tackle the regional and global security challenges that face us all. We will seek to strengthen significantly our cooperation on Indian Ocean security, maritime security and marine protection, the conservation of the environment, climate change, respect for human rights, and to tackle illegal migration, illegal fishing, drugs and arms trafficking, as well as bilateral cooperation on a range of other issues. We will work to do this in cooperation with key allies and partners in the region. Mauritius and the United Kingdom have reiterated that any agreement between our two countries will ensure the continued effective operation of the joint UK-US military base on Diego Garcia, which plays a vital role in regional and global security. We recognize the United States and India's interests and will keep them informed of progress. Mauritius and the United Kingdom have agreed to engage in constructive negotiations with a view to arriving at an agreement by early next year. I take this opportunity to express my thanks and gratitude to all states and organizations, particularly the African Union, for the support they continue to provide to Mauritius for the completion of its decolonization. Ek alor ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti ape fer so deklarasion lor Chagos dan Lasanble Nasional azordi tanto, sa ler la mem, gouvernman angle finn depoz enn deklarasion an ekri dan Parlman Britanik. Lobzektif li parey, ouver bann negosiasion ant nou de pei pou trouv enn lakor pou rezoud bann kestion an sispans konsernan larsipel Chagos. Londres finn reiter so lintansion trouv enn lakor avek Repiblik Moris lor baz drwa internasional. Se sekreter Deta Zafer Etranzer, Commonwealth ek Devlopman, James Cleverly, ki finn depoz sa deklarasion an ekri la dan Parlman Britanik. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li espere ki trouv enn lakor pli vit posib pou ki Repiblik Moris kapav exers so souvrennte lor Chagos. Azordi, le 3 Novam, nou ape komemor deportasion bann Chagosien depi zot bann zil natal. Finn ena enn seremoni azordi gramatin dan Port Louis, finn remet enn kontra pou enn terin a bay a group refizie Chagos ki pou servi pou plant legim. Anou get sa ansam. Ke se 57 an de sela, bann premie Chagosien debarke depi bato Norver, exile par lafors depi zot zil natal. Sa bann fler la, sa lasirenn la, se pou rann zot omaz. Sertin pa finn trouv lafin vwayaz, zot finn zet zot dan lamer an sign dezespwar, lezot inn mor abor bato apre bann maladi, apre ena seki finn desede dan peros, antere laba mem e ki zot pros pa kapav fleri zot tom. Ou pa kapav bliye kot sa ou sorti. Ou pa kapav bliye ou rasinn. Ou pa kapav ignor ou plas de nesans. Lontan nou ti dir nou refizie. Me aster nou nepli refizie. Aster la, later li vinn pou nou. Nou ansam avek le gouvernman Moris, nou pou ale, nou pe pans pou le sanz le nom de lorganizasion ki apel Chagos Refugees Group, nou pou apel li Chagossian Resilient Group. Li pou res CRG mem, li pou res GRC, me nou montre se bann rezilian ki ankor kontigne lager zot drwa de retour. Konba pou ki Moris exers so souverennte lor Chagos pou kontigne, se seki Premie Minis dir. Pravind Kumar Jugnauth anonse ki bann diskision preliminer inn koumanse avek gouvernman britanik. Konba, biensir, zordi, non selman li pe kontigne, li pe intansifie pou ki nou kapav gagn lazistis. E zame nou pou kapav bliye ki manier bann ser ek bann frer finn expilse de fors de zot lie de nesans e finn deplas zot dan bann kondision vreman inimenn. Lor de mo mision o Nasion Zini, mo ti'nn zwenn lansien Premie Minis britanik, Liz Truss, avek ki nou'nn koumans enn diskision lor larsipel de Chagos. Nou pa ankor ariv a enn lakor, me pou la premie fwa, nou pe koze, e kouma zot kone, mwa, mo'nn met lor latab bann pwin fondamantal pou nou diskision. Alor, dan bann diskision preliminer ki inn fini koumans angaze, sa pou dir ki mo swete ki bann zafer evolie e evolie rapidman. Gouvernman finn remet enn kontra pou enn terin a bay dan Pointe aux Sables a group refizie Chagos, enn siperfisi 38 pers ki pou servi pou plant legim. Sa seremoni la finn osi marke par bann lapriyer prononse par Per Mongelard. Je suis très heureux de voir que pou nou bann frer e ser chagosien, pe lite depi plis ki 50 an, ena kom enn konsensis otour de set lit la. Ke se swa pou les membres du gouvernement, ke se swa pou les Mauriciens. Se enn tradision ki remont a plis ki enn dizenn dane. Sak 3 Novam, zour komemorasion deportasion bann Chagosien, depoz bann fler devan sa moniman la dan lepor. Dan Parlman azordi tanto finn prezant Dangerous Drugs Amendment Bill an deziem lektir. Minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, finn donn plis detay lor bann sanzman ki pou ena dan lalwa. Li finn koz lor bann diferan mezir lor itilizasion kanabis medikal ek osi lor kreasion enn Drug Users Administrative Panel ki pou ankadre bann toksikomann. Bizin kone ki finn sezi ladrog valer 471 milion roupi an 2020 ek lane pase, ladrog valer 4,7 miliar roupi. Kont randi. Dangerous Drugs Amendment Bill fer bann provizion pou litilizasion kanabis medikal pou bann pasian ki gagn skleroz an plak, epilepsi ek bann pasian ki pe pas par chimioterapi. Bann medikaman la, zot pou itilize zis dan bann lopital an bazan lor bann ordonans bann medsin ki agree. Personel medikal ki administre kanabis medikal pou forme. Minis Lasante inn osi presize ki lalwa pou permet selman litilizasion kanabis medikal. Only importation of medicinal cannabis products would be considered in the initial stage by my ministry. A medicinal cannabis therapeutic committee to be set up at regional hospital level to assess and authorize the use of medicinal cannabis. A patient registered system should be put in place. Medicinal cannabis products to be dispensed only in hospitals. The storage of medicinal cannabis in a government pharmacy. The Drug Users Administrative Panel, DUAP, will provide the substance users with an opportunity to be taken care of in a holistic manner through education, counselling, treatment and rehabilitation, and enable these people to be mainstream back in society. Pandan deziem lektir Dangerous Drugs Amendment Bill, Minis Lasante inn osi anons lamiz sir pie enn Drug Users Administrative Panel ki pou ankadre bann toksikomann e ki pou forme par bann profesionel ki nome par Premie Minis. An 2020, ladrog enn valer 471 milion roupi inn sezi ek an 2021, ladrog enn valer total 4,7 miliar de roupi inn sezi. Bann papie a roule, zot lor lalis bann prodwi ki napa gagn drwa inporte, dapre Consumer Protection Control of Imports Amendment Number 6 Regulations 2015, ti finn deside ki bann tranzaksion avan ki met dibout sa bann regleman la napa pou inpakte. Akoz sa, Minister Komers finn donn permision enn konpagni prive inport bann papie a roule. Sa konpagni la finn soumet tou bann dokiman ek osi tou bann prev. Se Minis Komers ki finn donn sa bann detay la, Soodesh Callichurn, ti ape reponn a PNQ dan Parlman azordi. Minis Soodesh Callichurn finn revinn lor bann komann ki finn plase par konpagni an kestion la. Li finn souligne ki sa konpagni la finn soumet tou bann prev konsernan bann dat kan ti fer bann tranzaksion. Li finn osi komant bann provizion Consumer Protection Control of Imports Amendment Number 6 Regulations 2015. Authorization to import was based on a law which allowed the company to import if order was placed prior to December 2015. The company did produce the purchase order, did produce evidence that order was placed prior to that date. Lapolis pe fer lanket lor sa bann inportasion la, selon Minis Komers. Li finn dir ki konpagni la finn donn lasirans ki bann papie a roule pou servi a tit personel ek pa pou revann zot. From 2017 to 2021, there have been representation made, and we did not allow, we did not give our consent for the company to import. Between 2017 to 2021, the ministry was constantly objecting to the issuance of a no objection. Suddenly, in 2022, it gave its consent. So, I instructed the permanent secretary of my ministry to have a complaint made at ICAC to have an in-depth inquiry into the whole matter. Soodesh Callichurn finn presize osi ki bann ofisie MRA ek so minister pe travay an etrwat kolaborasion lor sa dosie la. Mo ti ape dir ou li dan tit, depi mardi, bann vol direk Air Mauritius Plaisance, Perth Plaisance finn repran. Konpagni Nasional Aviasion pou deservir sa destinasion la de fwa par semenn. Sa pou permet bann Morisien al Ostrali pli fasilman ek vis versa. MBC ti dan Plaisance mardi aswar pou premie depar. Reportaz. Air Mauritius finn repran so bann vol direk lor Perth an Ostrali depi le 1er novam 2022, ek pou so premie vol apre 2 an d'atant, sete enn veritab angouman a laeropor de Plaisance mardi swar pou le depar. Mo pe al Perth, mo bien kontan ki nou reysi gagn vol direk azordi, parski aparaman ti pe bizin fer long letour. Konfinnman kouma inn fini, nou pe ale, premie vol nou pe fer noumem la. E nou ti rantre, inn res 3 an de sela. Zis kouma nou fini rantre, ti ena konfinnman. Savedir pandan 3 an nou pa'nn get nou bann zanfan. Alor apre 3 an nou pe get nou bann zanfan, la nou bien kontan. Pou Lakonpagni Nasional Daviasion, sa repriz la, li pe reponn a lademand krwasant pou set destinasion. Pwi, apre lakoneksion direk avek Kuala Lumpur le 31 oktob dernie, Air Mauritius pe ogmant so kapasite lor plizier lezot destinasion, kom se leka pou Perth. Nous sommes très fiers de reconnecter l'île Maurice avec l'Australie. Et au-delà de ça, c'est ce soir l'occasion aussi de voir des passagers émus parce qu'ils vont se reconnecter avec leur famille. Et c'est ça le rôle aussi d'Air Mauritius. Et dans quelques temps, on verra dans l'autre sens des visiteurs australiens découvrir notre belle île. A signale ki le A330 neo d'Air Mauritius pe dekol de Moris pou Perth de fwa lasemenn, swa mardi ek samdi, pwi li pe kit Lostrali merkredi ek dimans pou Moris. Nou amenn ou aster la dan Redwi, kot finn ena seremoni graduation pou bann etidian Fakilte Drwa ek osi Fakilte Teknolozi Linformasion ek Kominikasion, Liniversite Moris ek Mahatma Gandhi Institute. Pre 600 etidian masters finn gradie. Bel moman fierte pou bann etidian Fakilte Drwa ek Zestion ek osi Fakilte Teknolozi Linformasion ek Kominikasion, Liniversite Moris ek Mahatma Gandhi Institute. Azordi gramatin, sa bann etidian la finn gagn zot diplom apre plizier bann ane letid. Enn diplom ki vinn prouv bel travay ek osi boukou sakrifis ki zot finn fer. Fami kouma kamarad ek osi bann responsab Liniversite Moris ti prezan pou sa seremoni la. Extra kontan azordi ki nou reysi gradie avek boukou lapenn, nou tou, nou bann paran, nou bann kamarad, inn ed nou. Je suis très fière d'être là aujourd'hui et je remercie mes parents qui sont aussi fiers de moi et mes proches. Sa fer nou enn gran plezir, enn gran fierte pou noumem, pou nou bann paran, pou tou nou bann lecturer, pou get nou, ki nou reysi. Sa fierte ki ou gagne kan ou port sa gown la, li reprezant tou. Fer masters, li pa ti fasil. Donk, mo remersie mo mama, mo paran ki la, mo madam, ki zot inn siport mwa pandan sa 2 an la, letid la. Ek pou pa deroz a tradision, sa remiz sertifika la finn fini par bann selfie ek bann foto souvenir, enn seremoni ki finn marke par bel lemosion. Laktialite revini apre enn poz pib. C'est l'anniversaire du loto et ça se fête. Pour marquer ses 13 ans, un jackpot spécial d'approximativement 30 millions de roupies sera mis en jeu. 30 millions de roupies pour faire continuer l'aventure et vivre des moments extraordinaires. Ceci était un communiqué de Lottotech. Deor, bann parti an ger dan Letiopi finn tom dakor pou aret definitivman bann ostilite. Se seki enn anvwaye spesial Linion Afrikenn finn dir yer. Avek sa, gagn aster la lespwar ki lager ki pe dire depi de bann ane pou fini, enn lager ki finn deplas plizier milion dimoun ek ki ti ape menas destabiliz enn parti Lafrik. Bann nouvel letan avan nou klos sa biltin la, sitiasion zeneral. Enn divan lezer a modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena enn de lapli azordi aswar dan lwes ek sidwes. Apre, letan pou korek. Dime gramatin osi, letan pou korek. Soley pou leve dime gramatin 5 er 26 ek li pou al dormi dime tanto 6 er 20. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Kontign port ou bien. Bonn sware.